O te whaatalo whātu I lau whaafonga anga I le nei tae au, mā lo le soifua manuia alo maia o Tālala Radio Samoa. Ua polomi si mai la whainga mālo o lo o anga I nei e toe whaalea o ngātu la fono na suia e le whainga mālo whaato a o mātu lea e tau lai I le whainga ono no ngā tupe matuloi mawalulunga. Lea e umane ua le ngā whatia o na tutongi. Tausanga I lua fe lua sumaltasi na toe teo te waile Credit Contracts and Consumer Finance Act e tali atu ai pūlenga nei e whaiano no ngā tupe tangata. Muli muli mai ai matuloi mawalulunga tele a e le ngā whatia e tangata o na tutongi. O se teu nga fo I wo o ai lava I whaatau ngai whai e whale o loa whaapea mea ai whaatau I whale ainga. O le ua o iai loilonga ma e iei tangata na toe te e naitalo sanga ono no ngā tupe mo whale. O lea sona nafi no whaamaunia mai ai ele minister o whale Chris Bishop whaapea le minister o pisinisi Andrew Bailey si tepu mua o le swinga wa savalia nei. Ma le talo nei si tepu a mata o le a whaafai ngō fia I le ngata mo le tangata o lo whaatalo sanga mo se no ngā tupe. Ai whaapea fo ile pūlenga o lo no mai ai. O swinga o whainga whaavai o le asa o loto mai ei pūlenga nu o mai le tūlafono o lo iai nei. O pisinisi au fiai ma whale ta avale. Ma isi o lo whaamaliaina teu ngā lo whaasolo. Le ise aso mautu o whailo mai e ministra a o sa waile whaasilsilanga na nafi na ona whai mai o masina o iluma e alo I ai swinga. O le teu ngolo iai nei mai le lua fe luas fumaltasi ua whaatusa ina I e tusa ma le fitu pasene na whaiti ai talo sanga na talia o nono ngā tupe mo whale whaatau. O lo su e leo ula na ia whaapapa ina pa o ta avale pori rua I le aso to nai. Silia ma le luas fu ma le lima ta avale a tangata na whaalea ngai nai lero ten avi le awa ulo le aso to nai pori rua ma e whaapea. O le o lo sa ilia nei sa ia la e ina le huri lanu efu. O le ofu wai vai umi ma na luatu I le wila. I lunga le social media o lo toe moli mawai nisi. I la ngona le fia I le o atu o pāpapa o ta avale. Ma o ta avale fo ina tau la I ai ngā yo I ngā le o lo su e nei. O le asa iai le nofo anga pisi o pori rua mo whaataunga. Tusa le tu lai tasi le aso to na ina whaiai ma o lo o mo o mia leo moli mawe le ngata o I la tau na wā ai iai. Ai whaapea tangata a fia e feso o ta iatu a o whaasolo ai pia nei so isu enga. I Wellington e lava o lo ngā lulue leo so ele tino maliu o le tinana mau e le wafu I Wellington e le tae awana nafi. Reportia leo le vao le ono se fulu ma le fitu se fulu tausanga le matu o le soifu o le tina. Ma o leana ma au e mahi na bei pe tusa le tu lai valu I le tae au. Na tumu ai ma malo I le no fuanga na nafi a o whaia so enga e a o fia I masa ili ilinga na whaia I le sami. O lo wala au mai ei tangata lau tele sila fia nisi whaamtalanga e feso o ta iatu. Whaasolo so engo le mu tele na tūla I mai Wellington e le vavea na leilama I reporti o le fale wa mu o se tasi o fale wa levo na tuufua. A fale tūla I sfulu lua le vavea nei na mu e le fale sata o le Wellington Boys Institute I Tasman Street I Newtown. Ma o le tausanga I lua afe ma le valu leana amata le to e wha o ngā ai e se tasi. Mo le mau le tinei muna iai le popolenga I taimi au atau mawhai e tinei a le afi ina ua maua reporti o lo o iai tangata I totonu pe tai. O le tala fia o mai le taimi o tala fau wa whaamaunia mai le ofisa wa umona so eina totonu le fale wa mu e le ai seisi na mawai. O lo o whaawau so enga I le so le tinei mu whaapea leo a o iai se tūlanga masalo mia ma ua tupu ai. A o whaasolo pia nei isi so enga I le isi fo I fale tu ufua le no fuanga lavalea e tasi na mu I le amatanga o le masina. O le fale wa mu I le tau nei e le o iloa po o ai tonu e anaina. Whai watu I tala mai Solomona. A o whaasolo ai pia le whaitau ino le pālota a Solomona o lea wa umona whaitau pālota le tū mālua le sā pāle mia ma nase songa vare ma ua toe whaamania ina. Wa mai a whaitau pālota o le tū mālua songa vare ma o lea ua toe fo I mai e ui o lo tu ufesili pia nei le I unga mō lana pāti a o pāti. E o mai le taime tu ufaatasiei talo tae au. E to a whāsui o le kāpene tatuai a songa vare wa mauti no ua toe fo I mai. Ma o reporti o le tae o le asa to nai. O lo palo ta silia le pati a le sa pale mia I le tolu sfummal fa pasene lona lua I ai le Democratic Party e lua sfuluono pasene. A o whaatali e pia lale I ungal whaitaungal palo ta Solomona tasi le tu wa amatau na vavala mai e ono whaiti tia sui whaipule ta maitai o le paia inga le nei. O le palo ta le nea Solomona na leo ina I leo masui o militelia au setalia o New Zealand, Papua New Guinea, whaapea fiti, ma o le vai asonea I loa le unga le pāti e tūla I mai ale ai o pāti e whausia whaatasi se isi whainga mālua Solomona. O Talanala Radio Samoa, manuiele nei tae au.